Tere õhtust, head televaatajad. Riigikogu valimisteni on jäänud 5 nädalat ja 4 päeva. Tallinna Televisioon jätkab siit Tallinna pressikeskusest Riigikogu valimisdebattidega. Tänase debatti teemaks on rahandus- ja majanduspoliitika. Kuna raha on teema, mis inimesed ikka tülli ajab, siis on siin kohal paslik meelde tuletada meie mängureeglid. Kui debatt siin stuudios enam hea tava reeglitele jallu, siis on meil laua peal väikene kellukene ja seda helistades saavad sõna vaid saatejuhid. Tuletame ka siin kohal meelde, et meid on palju ja saateaeg on üürike, seega oleme konkreetsed. Aga pikema jututa tutvustamegi meie tänaseid debateerijaid. Minu paremal käel Kalvi Kõva, sotsiaaldemokraadid. Tere õhtust. Kadri Simson, meie tänane sünnipäevalaps, Eesti Keskerakond. Tere õhtust. Olev Tinn, Eestimaa Rohelised. Tere õhtust. Ning Kaul Nurm, Vabaerakond. Tere õhtust. Ja Kersti Kracht, Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Siis tuleb Lauri Tõndspoeg, Elurikkuse erakond. Siis tuleb Meelis Ninepuu, Eesti 200 ja Sven Sester, Isamaa. Tere õhtust. Ja tuleb ka öelda, et Reformierakonda meiega siin täna samuti ei ole, kuigi sai kutsutud. Aga alustame. Räägime sellisest toredast sõnast nagu majanduskasv. Elanikud, Eesti kodanikud kuulevad seda sõna meediast väga tihti, aga ometi tundub neile, et justkui nagu omal nahal ei tunneta seda majanduskasvu. Et kuidas siis peaks ikkagi eelarvepoliitikat korraldama, et ka lihtne tööinimene tunnetaks majanduskasvu omal nahal? Kaul Nurm. Majanduskasvuga on see, et rahvusvahelises tööjaotuses majanduskasv akkumuleerib metropolidesse. Suurlinnadesse, rikastesse riikidesse. Ja Eesti probleem on see, et Eestis majanduskasv akkumuleerib Tallinnasse pealinna piirkonda ja seda ei jagata ümber teiste regioonidega. Selleks, et kõik sellest saaksid osa, tulekski Eesti jagada kahte majanduspiirkonda ja hakata ka nii Euroopa raha kui ka Tallinnas akkumuleeritud raha maapiirkondadesse ja teistesse väikelinnades ümber jagama selleks, et nemad saaksid sellest majanduskasvust osa. Kui seda ei tehta, siis elu näitab, Brexit on meil ehtne näide sellest, kuidas ümber jagamismehanismid enam ei tööta ja rahvas muutub rahul olemata. Kadri Simson, kas olete nõus, et majanduskasv on selline regionaalpoliitiline probleem ka, et just nimelt maapiirkondades inimesed tunnetavad, et palgaga ei tule välja? Kui me võtame teadmiseks, et Eestis mediaanpalk on 1000 eurot, pooled töölkäivatest inimestest teenivad alla 1000 euro, siis tõepoolest sellest väga palju üle ei jää. Aga samas... Meie pangad ütlevad, et ka möödunud aastal Eesti inimeste säästud kasvasid 10%. Nii et inimeste sissetulek on ikkagi selline, et sääst on võimalik. Nüüd, kuidas koha peal saab näha majanduskasvu, siis ma arvan, et kõige otsesemalt läbi selle, et sinu kodune omavalitsus tuleb paremini toime ja riik on omalt poolt annud tulubaasist omavalitsustele toetust ja tuge. Ja sellel aastal kasvab siis omavalitsuste tulubaas 5%. See on päris märkimisväärne kasv. Ja tegelikult eelmisel aastal esimest korda toimus siis nii-öelda lahtiütlemine kriisiaegsest kärpest, mis oli juba aastast 2009. Jaa, Kalvi, palun. Majanduskasv võib-olla see on selline sõna, mida inimesed kuulevad tihti, aga võib-olla ei tunneta seda, et kuidas see tekib. Et majanduskasv nii ütelda Eesti puhul nagu võib ütelda kahest komponentist. Üks on siis meie eksport, ehk siis kui hästi läheb meie naabrite ja teine on sisetarbimine. Kui sisetarbimine läheb hästi, siis on ka ju majanduskasv ja kui inimestel läheb hästi, et tarbivad rohkem, nii et see on nii-öelda nagu ringis. Nüüd, kuidas inimestel see jõuab ja kas see on regioonid erinev, siis head eakamad inimesed. Teie pensioni iga-aastane tõus on otseselt seotud majanduskasvuga. See on indekseerimise üks alustest. Samuti kõigi nii-öelda riigi poolt palka saavate, olgu see siis selle aastal päästjad, õpetajad, politseinikud, tahes või tahtmata, see on kõik seotud majanduskasvuga. Ja loomulikult me teame, nagu Kadriigi see ütles, et Eesti inimeste keskmine palk on märgatavalt suurenenud. See on kõik tänu majanduskasvule. Nii et loomulikult on see piirkondade vahel erinev. Loomulikult on see Tallinnas ja Harjumal suurem kui mulla pole Eestis. Ja vajaldamatult poliitikud ja peavad sellega tegema. Sven Sester, kas majanduskasv on tajutav ja inimesed lihtsalt ei oska seda tähele panna? Ma arvan, et viimased aastad majanduskasv on tajutav kõigi jaoks. Et kui me vaatame viimased aastad, siis... Ega meil ei ole midagi häbeneda, et meie reaal majanduskasv on tegelikult olnud üle 3%. Meie tegelik majanduskasv on olnud palju kõrgem, et kui me võtame inflatsiooni ka veel arvesse, siis meie majanduskasv on olnud viimased aastat üle 6%, et kui me võtame inflatsiooni maa, me saame kuskil natuke üle 3%. Ja ega kõik riigid
tegutsevad oma parima võimaluste piires selleks , et tõesti majandust turgutada . et kui me tuletame meelde , no ütleme üks 3-4 aastat tagasi , siis ei tasu unustada , et Eestiski oli olukord , kus oli mitu aastat oli tegelikult majandus ei kasvanud . olime kuskil 0% juures jooksvalt mitmed aastad . hinnad olid meil deflatsioonis , mis iseenesest tundub olevat ju hea , et hinnad aja jooksul isegi odavnevad . aga tegelikult nii-öelda noh , ütleme selline mõõdukas inflatsioon on alati aidanud ka majandusele kaasa . ja riigi ülesanne ja riigi juhtide ülesanne peaks kindlasti olema nende meetmete väljatöötamine ja meetmete elluviimine , mis aitavad kaasa sellele majanduskasvule , et ega riik selles mõttes majanduskasvu ise ei tekita noh , niivõrd palju , kui ta tõesti ütleme , võib-olla tellib erinevaid taristuinvesteeringuid ja nii edasi , aga riigi ülesanne tegelikult on luua võimalused selleks , et eraettevõtjatel oleks hea töötada , kus tegelikult tekib see majanduskasv ja see , mida Kalvi ütles , tõesti on õige , et meil on kaks võimalust . Suunata ekspordiks oma võimekust või siis sisetarbimine . sellepärast , et ma näen , et Kersti Kracht soovib väga vastu öelda . väga tore oli kuulata muidugi koalitsioonipartneritel öelda suurepärast juttu , kuidas meil kõik väga hästi on . aga tõesti või ? ma kohe ütlen teile , me saime alles hiljuti teada , et meil on 300 000 alla vaesuspiiri elavat inimest ja 44 000 on absoluutses vaesuses . lisaks tuli alles hiljuti välja , et meie pensionäridel on kõige suurem vaesusrisk Euroopa Liidus . ja me teame väga hästi seda , et viimastel aastatel peale seda , kui otsustati nii-öelda alkoholi ja kütuseaktsiisi ja mida kõike tõsta , on näiteks Tallinna vanalinn turistidest tühi , kus toitlustusasutused peavad ennast nii-öelda nädala alguseks üldse kinni panema . hotellide , restoranide liit ütles meile alles hiljuti nendega vestluses , et turistid , nad on hakanud alles praegu nagu taastuma . et see on teinud tohutu kahju tegelikult ja küsimus on selles , et me võime rääkida majanduskasvust . kõik , mis tuleb , meie koalitsioonid täna , kõik valitsused , ükskõik need , kes võimul on olnud , lihtsalt käib massiline raha kulutamine ei tea kuhu . lubame Kadril oponeerida ja siis on Meelis . jah , lihtsalt turistide osas tahtsin öelda , et eelmisel aastal oli rekordaasta . oli rekordaasta nii sadamas , reisijate suhtes , lennujaamas ja ööbimiste puhul lisaks hotellide heale täituvusele on meile lisandunud ka Airbnb . mitte võib-olla lihtsalt sõbralik torge EKRE suunas , et käib massiline raha kulutamine , oli väide , et teie majandusprogrammis ma näen massilist raha kulutamist , vist 5 miljardit oli selle programmi maksumus , aga kui me räägime majanduskasvust , siis mul on hästi hea meel ettevõtjana kuulda , et kõik on nagu ühel nõul , et kust siis raha tuleb , mille eest pensione tõsta ja sotsiaalsüsteemi üleval pidada , eks ta ettevõtjate juures tuleb ja Eesti 200 on selline erakond , kes on kogu aeg rääkinud sellest , et me peame ükskord tulema valimiste debattides ka välja sellest 4-aastasest tsüklist , et 1% maksu sinnapoole , 2% allapoole , et tegelikult tuleb rääkida nagu sellest , et kuidas seda majanduskasvu muuta jätkusuutlikuks ja meie , kui me vaatame aastasse 2040 , siis me näeme seda näiteks , et sotsiaalmaks peaks aastal 2040 rahvastiku kahanemise tõttu olema juba 40%, nii et see tulevik on selles mõttes nagu tume , et kui me räägime nüüd jätkusuutlikust majanduskasvust , siis me peame hakkama ikkagi tegelema väga tõsiselt sellega , et me paneme punkt üks aluse rahvusliku kapitali tekkele , et me toetame oma Eestis tegutsevaid ettevõtteid , meil on aastaid komme rääkida välisinvesteeringutest , aplodeerida 3 miljoni välisinvesteeringu saabumise peale . aga kui 500 miljonit meie oma pensionäride raha välja viiakse riigist , selle asemel , et oma riigi majandust arendada , siis me millegipärast vaatame seda lihtsalt pealt , nii et majanduskasvust rääkides tuleb võtta selgelt pikk vaade . Lauri Tõnsmäel , palun . mina tahaks nüüd kõigile nagu selles mõttes oponeerida sellega , et majanduskasv on kõige olulisem asi elus või riigi jaoks , et ei ole . et majandust kasvatab ka riik , kui ta tõstab aktsiise , kui ta investeerib betooni , ehitab mingisuguseid koolimaju mega suuri ja kulutab siis väga palju raha selleks , et neid kütta , see ka tõstab majandust . meil oleks palju olulisem vaadata näiteks sedasama kapitali . kui me vaatame seda kapitali , mis meil endal nagu ettevõtetel Eestis on , siis see kasvatab majandust . teine asi , kui me võtame inimkapitali . kas meie inimesed on piisavalt targad ja nutikad , et nad saavad hakkama järgmise 10 aasta jooksul nende töökohtade peal , mis meil pakkuda on , eks ole ? ilmselt ei ole , meil on 10 000 töökohta pakkuda täna , 23 500 töötut .
miks nad ei lähe sinna 10,000 töökoha peale , sellepärast nad ei sobi sinna või neil on midagi puudu . Me peame investeerima inimestesse , haridusse , teadusesse ja kõigest sellest nii-ütelda tegema oma kapitali , mis läheb mööda maailma laiali ja hakkab sealt tagasi tooma raha . anname nüüd sõna . Kui ma siia näpu püsti tõstsin , siis ma tahtsingi just Meelisele nii-ütelda vastu natuke vaielda , aga eelkõneleja mõne sõna ütles ära , ehk siis tegelikult kust meie majanduskasv pikas perspektiivis , selles pikas vaates , millest Eesti 200 räägib , tulema peaks , see on tegelikult inimkapital . meie kõige suurem nii-öelda taastuv ressurss on siin kahe kõrva vahel . see , mida me saame kogu aeg luua , ehk siis tegelikult haridus , lapsed , see on kõik see , mis viib seda Eestit pikas vaates edasi , kus tuleb meie majanduskasv . Nüüd need kõik muud asjad , needsamad , et meie pensionifondide raha on kuskil mujal ja seda vaadatakse justkui pealt , ei vaadata . viimase paari aasta jooksul on kaks korda rahanduskomisjonis muudetud nii-ütelda seda eelnõud , millega saab järjest rohkem ka pensionifondid valida neid vahendeid ja paigutada seda raha Eestisse . nüüd , kui me mõtleme tagasi kriisiaega , kui Lätis kukkusid pangad ja meie olime seda rajanud Rootsi pankadele , siis too hetk olime me väga õnnelikud , et meil oli selline nagu garantii . tänaseks päevaks on majandus edasi läinud ja me tõesti peame rohkem vaatama Eesti poole ja seda on ka tänane valitsus tegelikult teinud . ma tahan sinna veel ühe torki veel panna nüüd Rootsi pankadele . väga kiiresti . jah , et võtame need pensionifondid , lähme Rootsi börsile , ostame jupi ära sellest Rootsi pangast , mis meil niikuinii siin toimib ja siit palju raha teenib , miks mitte no? ? see on ju investeering . Olev Tinn , kiire küsimus teile . Kersti Kracht mainis siin ära selle teada-tuntud fakti , et väga suur osa Eesti inimestest elab vaesuses . kas Eestimaa Rohelistel on selleks mingisugune valem või mingisugune mõte , kuidas astuda see esimene samm , et seda vaesust ? Kindlasti on , tähendab , meie pooldame seda , et oleks ainuüksi ka see tervisekindlustus , ütleme , kõikidele kättesaadav . ma saan aru , et siin tekib see probleem selles , et siis kardetakse , et töötajad ei hakka maksma haigekassale makse , sotsiaalmaksu , aga noh , me usume , et meie ühiskond peaks olema võimeline juba näiteks kõigile pakkuma ka haigekassa teenust . loomulikult me tahame ka pilootprojektina käivitada kodanikupalga teemat , no see on väga kaugem perspektiiv ja võib-olla selle peale praegu ei peatuks pikemalt . aga nüüd , kui rääkida ka sellest veel , et miks inimesed ei tunneta võib-olla seda , et me elame nii hästi , näiteks rohelised saavad , ma arvan , et iga päev mitu kirja selle kohta , et nende kodu ümber raiutakse metsad lagedaks , et viimane metsatukk on jäänud , traktorid saabusid , tulge aidake . et kui sul raiutakse mets maha , see on ju kõva majanduskasv tegelikult , aga inimesed millegipärast ei tunneta seda majanduskasvuna , vaid nad näevad , et nende elukeskkonda hävitatakse . samamoodi kui Ida-Virumaal on ikkagi viis inimene , kes sünnib Ida-Virumaal , elab 5 aastat vähem kui seesama inimene , kui ta sünniks Tallinna linnas ja see suuresti on selleks probleemiks õhukvaliteet  ja kui on lapsed astmaatikud , nad ei tunneta seda , et Eesti riik nendest üldse hooliks . tegelikult me inimtervise arvelt saavutame seda majanduskasvu , ütleme , kui me räägime põlevkivisektorist . siin kohapeal peab märkima , et me hakkame natukene laiali valguma oma teemas , aga Sven Sester , kui majanduskasv peatub , kas riik peaks võtma kasutusele ka nii-öelda laenuraha ? ma lugesin , et Isamaa programmis säärane lause on olemas ka . noh , ütleme nii , et kui me vaatame tagasi eelmise vastuse just ära katkestasite mind , siis tegelikult vaadata tagasi 2-3 aasta , võib-olla 4 aasta tagusesse olukorda , siis Euroopas käis sel ajal ja käib ka praegult massiline rahatrükk . rahatrükki eesmärk oligi tegelikult see , et Euroopas aidata kaasa majanduskasvule , mis tegelikult kogu Euroopas oli ju 0% peal . massiliselt miljardeid eurosid on trükitud viimaste aastate jooksul . osaliselt ka Eesti Pank on pidanud siis nii-öelda selle rahatrükist tulenevalt tegema investeeringuid ja see eesmärk on olnud Euroopas majanduskasvu kasvatada . nüüd küsimus oma olemuses tegelikult maksumaksja , me oleme maksumaksjad kõik siin on ja me saame rääkida maksumaksja rahast . meie eesmärk ei peaks olema laenu võtmine , see ei tohiks olla eesmärk . meil peaks olema mingid muud eesmärgid ja laenu võtmine võib olla ainult vahend mingi eesmärgi nii-öelda elluviimiseks . et kui meie eesmärk on näiteks tinglikult öeldes Tallinn-Tartu maantee neljarealiseks viimine , siis minu meelest me ei peaks olema tabu arutleda selle üle , kas me peaksime võtma täiendavat võõrkapitali juurde , et teha seda kiiremini korda . aga kindlasti ei tohiks olla eesmärk võtta ainult laenu , et ma olen mitmeid kordi nagu kuulnud , et noh , laenu võtmine , see on meie nii-öelda võluvits . et ta kindlasti seda ei ole , et kuskil ühel hetkel tuleb see laen ka tagasi maksta . ja mis on kindlasti oluline , on see , et kui üldse rääkida täiendava võõrkapitali juurde tõmbamisest endale , ehk siis mitte elada , ütleme , mingil perioodil üle oma võimete , et siis peaks olema paar asja , mida me peaksime enda jaoks nagu ülioluliselt paika panema . esiteks , võõrkapitali sa ei tohiks kasutada omal jooksvaks igapäevaseks eluks .
sa ei tohiks kasutada seda tinglikuteks pensionite väljamaksmiseks või õpetajate palgatõusuks . isegi kui sa tahad õpetajate palka tõsta . Et see ei tohiks nagu , sa pead ikkagi elama ikka nende rahade arvelt , mis sul olemas on . ja teine , mis kindlasti ütleme kapitali puhul kaasamisel on oluline see , et me peame alati arvestama , et ühel hetkel tuleb see raha tagasi maksta , et ütleme sellised noh , diskussioonid selle ümber , aga vaata , näed Hispaanias või Kreekas või kuskil siis raha tagasi maksta , makstakse küll tegelikult . no et, ja kõik soovivad rääkida , Kaul Nurm juba väga pikalt ootab . Kõigepealt sellest laenamisest , et Sven ütles väga ilusti , et keskpank tükkis raha ja sel ajal Eesti ostis neid rämpsvõlakirju ja meie ise ei emiteerinud suurt midagi . kui me oleks õigel ajal võtnud riigivõlgu , meil oleks võib-olla praegu Tallinn-Tartu maantee valmis ja oleks juba selle inflatsiooniga isegi tagasi toonud . nii et võlgu tuleb võtta ja tuleb võtta investeeringuteks ja teadusarenguteks ehk meie tulevikku võib võlgu väga vabalt võtta . aga ma tulen korra tagasi selle majanduskasvu ja sellest osasaamise juurde . paar numbrit juurde , kes ütles väga õigesti , et 300 000 on see väga suur hulk inimesi , kes on probleemides , aga need on väljas pool Tallinnat valdavalt . kui me vaatame seda arengut numbrite keeles , siis Tallinn on sisemajanduse kogutoodang ostujõu standardit arvestades 110% Euroopa Liidu keskmisest ja muu Eesti , mis jääb Tallinnast siit väljapoole , on alla 60%. See iseloomustab seda , kuidas majanduskasvust saab osa Tallinn , kuidas riik süsteemselt suunab Euroopa Liidu regionaalarengu raha , mis on mõeldud tegelikult just mahajäänud piirkondade järeleaitamiseks , eelisarendatult Tallinnasse . nii et ja see on üks Vabaerakonna kindel seisukoht , et järgmise perioodi rahad tuleb suunata eesmärgipäraselt ehk mahajäänud piirkondade järeleaitamiseks ja need piirkonnad on väljaspool Tallinnat . Nende hulgas on väikelinnad , asulad , päris maakohad ja nii edasi . see on Eesti reaalne probleem ja sellest probleemist on kõik valitsused vaatanud mööda viimased 20 aastat . meil on olematu regionaalpoliitika ja see 5%, mis antakse valdadele juurde , see ei korva seda , et me saaks töökohti maale , et me saaks . eelmisel aastal antud tulubaasile  mis juba oli esimene tõus , eks ole . see on kõik öeldud . ma ühe asja ütlen , et loomulikult peab regionaalpoliitikat rohkem tegema , aga kui sa , Kaul , ütled , mitte midagi ei ole tehtud . see aasta rakendus huvihariduse toetuse süsteem , see on väga-väga-väga palju nii-ütelda kaldu väikeste koht . räägime tänast . töökohad , Kalvi . palju see on 15 miljonit ja palju kokku maksavad ? Samuti on EAS-is väga palju neid programme , kus toetatakse nii-ütelda ettevõtluse alustamist maal . elektriga liitumise programmid ja kõik , et neid asju on , kas need on piisav , aga ära , Kaul , ütle , et mitte midagi pole tehtud . Kalvi , viimasest EAS-i voorust sai 242% Tallinn ja Harjumaa ja ainult 8 Rapla . see ongi Kaul, see . Kaul Nurm , anname sõna Kadri Simsonile . me juba ammu ei toimeta ainult Euroopa Liidu rahadega , seda enam , et selle eelarveperioodi rahad 2014 jagati ära . ma ütleksin veel seda , et laenudest rääkides , et kui see valitsus natuke enam kui 2 aastat tagasi ametisse asus , siis me juba ei kartnud majanduse elavdamiseks laenu võtta . ja esialgu leppisime siis kokku , et me võtame laenu strateegilisteks investeeringuteks , et neljarealised teed ei tuleks ainult Tallinna ja Tartu suunal , vaid jätkuks võimalusi ka Pärnu ja Narva suunal . tõsi , majanduse olukord andis meile võimaluse , et laenu ei olnudki vaja kasutada . ja vastupidiselt see valitsus on laenukoormust SKP-sse hoopis vähendanud . aga näiteks neljarealiste maanteedega Tallinnast Narvani , Tartuni ja Pärnuni ilma laenuta me ei jõua just väga kaugele , et see oleks siis järgmiste kümnendite küsimus . me näeme seda eelnevast kogemusest ka ennem Keskerakonna valitsuse tulekut , et kui sa tahad seda teiste teede arvelt ehitada , siis kannatavad kohalikud kruusateed , kui sa ütled , et laenu võtmine on patt . ja lisaks ehitad sa neid neljarealisi lõike ainult 10 kilomeetri haaval . me saime selle murrangu nende samade strateegiliste investeeringute näol , kus tulid märkimisväärselt pikad lõigud nii Tallinn-Pärnu Via Baltica peale kui ka Narva suunal . Tallinn-Tartu . nii , vahetame teemat , räägime astmelisest tulumaksust . Kersti Kracht , kuidas teie sellesse suhtute ? absoluutselt mitte kuidagi , selles mõttes , et me arvame , et see kõik , mis oli , tuleb tagasi tõmmata . kõigepealt tuleb muidugi pensionid tulumaksu alt vabastada , sellepärast et pensionid , see ei ole välja teenitud vanaduspension , ei ole kindlasti tulu .
ja absoluutselt see , et täna karistatakse neid inimesi , kes teenivad siis rohkem , teatavasti me teame , et praegu on lugu selline , et kõik need , kes saavad üle 25 000 , tähendab need juba enam mitte midagi neile nii-öelda tagasi ei maksta . Et ma tahaksin korraks nagu tulla tagasi sinna selle punkti juurde , mis me siin eelmine kord rääkisime , ma tahan ühe märkuse lihtsalt öelda , et kahjuks on see valitsus , mis räägib siin strateegilistest investeeringutest Eestisse , teinud tühjaks kõik meie reservid . Meil ei ole Töötukassat enam , kus oli peaaegu , see on 800 miljonit , peaaegu miljard . Haigekassas miinus , Töötukassas on rahad ära võetud ja me räägime ja laenu on meil täna SKT-st 8%, mis on tegelikult Euroopa Liidu madalaim , lubatud on 60%. Ja kui me näiteks , kui me võtame kasvõi EKRE programmist need investeeringud , mis me oleme noh , nagu tahtnud teha , see tõstaks 20% peale , mis on 3 korda väiksem kui see , mis tegelikult Euroopa Liidus lubatud on . Ja ehitaksime valmis infrastruktuurid ja teed , et me saaksime siia rohkem välisinvesteeringuid ja et majandus lööks õitsele . hea Kersti , ma tohin küsida , et te enne mainisite , et meil on väga paljud inimesed elavad vaesuses . Kui te tulumaksusüsteemi keerate tagasi , kuidas te need inimesed sealt altpoolt aitate vaesusest välja , kui just need vaesed saavad seal rahul , tulumaksusüsteemi tagasi , et oleks parem . Te olete sotsiaaldemokraat , kuidas te julgesite minna pensionite kallale , vanaduspensionite kallale ? saatejuhtidel ka midagi küsida . Sven Sester soovib juba pikalt midagi . ja Meelis Niinepuu võtab ka juba . EKRE vastu ma viimasel ajal panen tähele , et faktikontroll järjest rohkem ja rohkem kontrollib teie fakte ja kõikide faktide lõppjäreldus on vale . Et selles mõttes , aga jah , see jääb teie südametunnistuse peale . aga kui me räägime astmelisest tulumaksust , et see kindlasti on ka lemmikteema , eriti Tallinna Televisioonis , ma kujutan ette . et meil on täna olemas tegelikult astmeline siis tulumaksu või miinimum . vastavalt sellele meie palgatõusudega siis tulumaksuvaba miinimum väheneb kuni lõpuks nullini . meil ei ole täna astmelist tulumaksu , et meil on kõige kõrgem tulumaks , alati on 20%, ta ei tõuse mitte kunagi kõrgemale , olemata selles , kui palju keegi palka saab . ja kui te küsisite konkreetselt arvamust , siis ma ütlen Isamaa poole pealt selge arvamuse välja . Me oleme astmelise tulumaksu vastu . me oleme seda alati olnud , me oleme ka tulevikus . Me leiame seda , et me ei peaks inimeselt võtma rohkem protsendina tulumaksu , kui ta saab kõrgemat palka , sest see põhjus , miks ta saab kõrgemat palka , võib erinev olla . kas tal on parem haridus , parem tootlusoskus ja ükskõik , mis need põhjused on . et me , ta juba sama protsendi juures , mis täna on 20%, ta maksab tegelikult riigile juba palju suuremalt nii-öelda maksu oma kõrgema palga pealt . nii me oleme kindlasti selgelt vastu astmelisele tulumaksule . ütlen ausalt välja , et 2016 uue koalitsiooni tegemise ajal , loomulikult koalitsiooni tegemisel on alati rasked , selles mõttes , et sa pead leidma mitte erisusi , vaid ühisosa . ja oli ka see laua peal , ma pean ausalt ütlema , et meie partnerid pakkusid selle ka välja . me olime sellele vastu , me teame seda , et meie partneritel vist suure tõenäosusega on see programmis endiselt sees , sooviga seda kehtestada . et see on meie jaoks üks punaseid liine . ütlen ausalt välja  kuulame nüüd ka , kuidas siis uued jõud suhtuvad astmelisse tulumaksu . Eesti 200 ja siis ka Elurikkuse Erakond pärast . huvitav , et sa ütlesid , et see on punane joon , et minu teada see valitsus , kus sa oled , mõnes mõttes juba on kehtestanud teatud astmelise . astmelise tulumaksu miinimum . Ja selles osas noh , mina ettevõtjana võib-olla 5-10 aastat tagasi ma oleks olnud selle süsteemi vastu , mis täna kehtib , aga täna ma ütlen , et päris hea süsteem , erinevalt Reformierakonna 500 eurot tulumaksuvaba miinimum kõigile , sellepärast et ta aitab järele neid inimesi võib-olla , kes on pahased , kes ja mina ütlen ausalt , mina kaotan , aga kallid inimesed , ma olen valmis seda ettevõtjana tegema , kui te olete oma riigi vastu vähem kurjad ja kui te aktsepteerite seda , et selles mõttes teatud solidaarsus on vajalik , et me ei ela enam 10 aasta taguses Reformierakonna maailmas . Teine oluline teema on see , et kui me räägime pensionäridest , et noh , ma jälle huviga vaatan , kuidas räägitakse , et 100 eurot juurde , 200 eurot juurde , aga ma ei näe nagu seda raha riigieelarves , et siis mida ma tahan öelda , Eesti 200 lubab seda maksuvabastust siis 1000 euro ulatuses ja me tahaksime , et need aktiivsed ja töötavad pensionärid tuleksid Eesti riigile appi ja aitaksid meid välja . ja viimane remark , et kui me väga kiiresti , kui me rääkisime laenudest , et noh , mina ettevõtlusmaailmas on nii , et mul on ettevõte , kus on 300 töötajat , need on inimesed . kas ma olen võtnud oma ettevõtte arendamisel inimeste arendamiseks laenu ? Jah , olen  järelikult ma ütlen ka nii , et kui me räägime näiteks laenu võtmisest selleks , et teha strateegiline hüpe Eesti hariduses ja tõsta õpetajate palkasid , siis ma oleksin valmis seda käsitlema sellise
investeeringuna inimvarasse ja ühekordse projektina üldise kokkuleppe korras seda võiks teha. Printsiibis ma olen muidugi nõus, et peamiselt see peab olema selline pikk vara, näiteks nagu teed või taristu, aga me ei saa öelda, et võt, et näiteks, et kui on mingi strateegiline probleem, mis vajab lahendamist, siis seal me laenu ei võta, sellepärast füüsikaõpetaja keskmine vanus on seal 60 ringis. Kui 200 euro või 300 euro kaupa täna jälle tõsta ei juhtu mitte midagi. Tuleb täna öelda, kallid noored, 5 aasta pärast on õpetaja palk pooleteise kordne Eesti keskmine, mõned pakuvad ka rohkem. Ja siis need noored kevadel otsustavad, et nad teevad oma elus strateegilise valiku. Lauri, palun. Mina sain sõna. Yes! Ma tahaks kõigile vahepeal vastata. Laenude koha pealt ei antud mulle sõna, siis ma hästi kõigepealt alustan sealt. On ja, et jah, riik võib muidugi võtta laenu, et siis mingi tont või koll ei ole, et seda ei või teha. On. Kui selleks on vajadus muidugi, kui see masu tuli, on, siis olekski pidanud seda tegema. Et, sel hetkel ma täiesti Kadriga nõus, olekski pidanud elavdama majandust. 100 000 inimest oleks siia jäänud tööle, on, et perekonnad ei oleks lõhki läinud. On, need tagajärjed on meil täna kõik siin kanda, eks ole. Loomulikult, see oli vale otsus Ansipi valitsuse poolt. Teine asi, mediaanpalk 1000 on, see kerkis väga kiiresti. Maksureform on tõstud seda, et alt poolt on saanud rohkem inimesi raha, eks ole, ja ülevalt poolt midagi ära võetud. Tõsi, vastab tõele. Kolmas asi see on, et kas maksudebatt on nagu kõige tähtsam asi enne valimisi. Mina ei leia, et see meie kõige olulisem küsimus. Ei. Me peaks hakkama vaatama seda, et mis moodi me elame ja kuidas me siit punktist saaks edasi minna, nii et saaks kuskile paremasse punkti minna, eks ole. Ja kui me räägime haridusse investeerimisest, siis ainult palkade tõstmine seal ei muuda kahjuks midagi. Need probleemid on palju sügavamad. Meie kool on tegelikult nõukogude ajast pärit. Seal ei ole praktiliselt midagi muutunud. 48 aastat on keskmine õpetaja vanus, eks ole. 5% võib-olla ülikooli, Tallinna ülikooli lõpetajast läheb üldse kooli tööle. No, need probleemid on sügavad, need tuleb ära lahendada. Ja need on palju olulisemad probleemid kui see, et kas meil on selline tulumaks või teissugune tulumaks. Või aktsiisid sellised või teissugused? Kalvi soovib juba pikalt vastata. Ja, loomulikult ei ole võib-olla see majandus, nagu sa ütled, kõige tähtsam, aga tänane saade on majandus ja rahandus. Ja räägime täna siin majandusest ja rahandusest. Nüüd küsimus, et kas see astmeline tulumaks, siis ma olen Sveniga siin tõesti teistel arvamusel, täna ongi ikka astmeline tulumaks. Ja selle tänasel süsteemil on omad puudused. Aga see on oma olemuselt väga hea süsteem, mis jätab raha rohkem kätte nendele inimestele, kes teenivad vähem ja kohustab rohkem solidaarsemalt panustama ühiskonda nendele, kes teenivad rohkem. Loomulikult see piir, mis tänasel päeval on kestnud, see tõenäoliselt järgmise 4 aasta jooksul jääb vähemaks, nii et meie arvame, et see alumine piir peaks olema 1200, ülemine piir 2000. See tähendab, et kõik need, kes teenivad 2000 eurot palka, siis neil on 500 eurone need tulumaksuvabastus. Nüüd loomulikult töötavad pensionärid ja nagu ma ütlesin, see tänane süsteem on kõige parem ja töötavad pensionärid jäid nende hammasrataste vahele ja loomulikult seda tuleb parandada. Ehk siis see ei anna mitte, nii ütelda, pensionärid ei tõsta välja vaesusest, aga see toob need pensionärid rohkem tööturule, keda meil on tarvis ju majanduskasvu nii ütelda elamiseks. Meil on igat töökätte paari tarvis. Aga kui rääkida nüüd siin pensionitest, Ja seda, et kui palju tuua välja neid sellest vaesusriskist meie erinevad inimesi, siis 5 aastat tagasi oli Euroopa Liidus kõige suuremas vaesusriskis Eesti lapsed. Tänaseks päevast enam ei ole. Põhjus väga lihtne. Mida sa otsid 5 aastat tagasi algatasid? Lastetoetuste tõstmise, mis täna on tõusnud juba... Lapsed ja pensionärid on kohad vahetanud või? Nii, absoluutselt. Ja ma arvan, et see väga paljud erakondade tänases programmis on ka see, et tõsta oluliselt pensione. Kaul Urm. Ja aitäh. Ma tuletaks kõigepealt meelde, et 500 eurone tulumaksuvabastus oli Vabaerakonna idee enne eelmisi valimisi. Suur tänu, et te selle ära tegite küll natukene teistmoodi, kui me tahtsime, aga see on olemas täna. Kui me vaatame seda, mis on täna Eesti maksude kõige suurem probleem, siis ja see on seotud ettevõtlusega, need on kõrged tööjõumaksud. Me võtame töö tegemise pealt 33% sotsiaalmaksu, 20% tulumaksu. Ja see on ettevõtluse täna üks suuremaid pidureid. Vabaerakond tuleb välja uue ideega. Alandame tööjõumakse. Ja alustame sellest, et võtame tulumaksust riigipoolse osa, mineva osa ära, see on 8%, 12% jääb järgi, selle suuname kohalikes omavalitsustesse. Ja selle tulemusena ettevõtjate tööjõu palgakulud vähenevad ja iga töötaja, keskmine töötaja saab 800 eurot aastas kuus rohkem raha kätte ja toob selle ringiga uuesti Eesti majandusse tagasi. Nii et see on üks majanduskasvu
häid ideid ja me tahame seda kindlasti ellu viia. Meie sotsiaalmaks täna läheb pensionite maksmiseks ja haigekassasse. Selle vähendamine on ju rõõmus lubadus, aga sellisel juhul tuleb öelda, et kas haigekassa peab lõpetama poole oma tegevusest või pensionid saavad löögi. Mina ei lubanud sotsiaalmaksu. Palun lubame rääkida ühe kaupa ikka kõigil. Rääkides sellest suhtelisest vaesusest, mida on mitu korda mainitud ja kus tõesti aastate eest olid lapsed, aga peale lastetoetuste tõusu ja eriti kolmelapselise peretoetuse tõusu on lapsed sealt väljas, siis oluline on silmas pidada ka, et suhtelise vaesuse määr on märkimisväärselt tõusnud. Et see, mida 4 aastat tagasi suhteliseks vaesuks peeti, on täna juba süvavaesus. Ja see, millega 4 aastat tagasi toime tuldi, on täna suhteline vaesus. Nii et me oleme saanud ühiskonnana rikkamaks ja see suhteline vaesus kogu aeg tõuseb. Nüüd rääkides maksudest. Astmeline tulumaks on õiglane maks. Seda kasutavad kõik riigid Lääne-Euroopas. Seda kasutavad ka need riigid, kuhu eestlased läksid masu ajal tööd tegema. Ja see leevendab väiksema palgaga inimeste maksukoormust. Ja tõesti kõrgema palgaga inimestel on võimalik enam panustada. Need samad inimesed on Reformierakonna poliitikas saanud väga suurt võitu. Omal ajal oli meil tulumaks 26%, nüüd 20%. Ja näiteks see, kes teenis 5000 eurot, võitis 20 korda rohkem kui see, kes teenis 500 eurot. Nii et astmeline tulumaks on teistpidine ja lihtsalt õiglasem. Kui me räägime tulumaksust, siis parem praegune süsteem toimib, aga millest rohelised räägivad on see, et makse peaks üldiselt üle vaatama. Ja just selle suuna peale, et see, kes saastab, see, kes rikub tervist, see peab maksma rohkem. Ja siin on meil täiesti, ütleme, teissugune seisukoht valitsevate erakondadega, kes on, kui meiks aastal 2018 põlevkivisektorile vähendades makse kinkinud vist 61 miljonit eurot näiteks. Me leiame, et sektor, mis vastutab laste tervise rikkumise eest, sektor, mis hävitab maad, põllumaad, mullastiku kaevates seda läbi, mis reostab keskkonda, mis tekitab meil ka neid samu kliimamuudatusi, ei peaks olema doteeritud ja toetatav. See täna me kuuleme siin, et on uued eelnõud väljas, kus põlevkivõli sektorisse kavatsetakse kinkida jälle CO2 kvoote 100 miljonit eurode eest. Et selline tegevus on pigem juba kuritegelik nii Eesti kui maailma suhtes ja siin on see pool, mida saab maksudega reguleerida, et teatuid asju, mis ütleme, kui majandus annab 5% majandusest, annab see põlevkivisektori 90% saastest, siis sellisel juhul sellist majandust me ei vaja. Ja võt, seda me saame ka maksudega reguleerida, et sellised asja meil Eestimaal ei toimuks. Saate aeg liigub halastamatult, seega ma pean teemat vahetama. Räägime, sotsiaaldemokraadid, räägime alkoholi aktsiisi tõusust ja sellega seonduvalt piirikaubandusest. Kas seal tuleks midagi muuta, et see protsess tagasi pöörata või on hetkel teie hinnangul kõik hästi? Meie programmis on selgelt sees, et hoiame nüüd maksurahu. Kui te räägite piirikaubandusest, siis mina olen Läti piirist 10 kilometrit kaugemal ja olen Lätis käinud asju ostmas juba poisikese põlvest saadik selle vana lastbussiga. Ehk siis piirikaubandus on olnud läbi aegade. Mööname, et viimasel aastatel on see suuremaks läinud. Aga nii nagu ütles Einar Visnapuu, kes on seal ühe väikse poekese omanik seal piiri ääres, et aktsiisipoliitika ei algatanud piirikaubandust. See on kaupmeeste toimetamine. Ja tõsi, kui käia aluksne tavalises poes, siis need hinnad ei ole nii märkimisväärsed nagu drastilised, need eriti alkoholi. Küll on muud hinnad Läti poodis oluliselt kallim. Nüüd küsimus on selles, et kui me vaatame seda piirikaubandust ja valdavalt me piirikaubandust täna räägime, mitte siis Eesti-Soome piiri peal, aga ikkagi Eesti ja Läti piiri peal, siis kui me rääkisime siin pensionitest, me oleme viimast andmeid kaasa, aga Läti eakas saab 100 eurot vähem pensionit kui meie eakas. Õpetajad Lätis teenivad tükimad vähem. Ehk siis tõenäoliselt teenib ka see poe müüja, kes seal poest töötab, see autojuht, kes kaupa viib, vähem töötasu oma töö eest ja läbi selle on ka need kaubad odavamad ja nende ostujud teine. Nii et need asjad käivad käsikäes. Loomulikult piirikaubanduses on tehtud suurepärane demagoog, et me oleme otsustanud Lätit aidata ja neid autojuhte ja kõiki Läti elanik, et nad saaksid odavat alkoholi kätte. Et absoluutselt see, mis puudutab alkoholi ja kütuseaktsiisi tõusu, on pannud kindlasti Lõuna-Eestile antud väga suure hoobi.
Ja kui me räägime siin ka nagu tööjõumaksudest üldse, siis väga pikaaegse ettevõttena, ma arvan, et siin olen ma küll kõikidest kõige suurema staažiga, nimelt mul jookseb 32 aasta jooksub minul. Nii et ma tahan öelda seda, et me peame kogu seda maksupaketti, mis täna ettevõtjatel nagu on, mis ta kulupaketti ütleme siis niimoodi vaatama tervikuna. Tööjõumaksudeks meil on seal tõesti sellest sotsiaalmaks ja ravikindlustus. Ja kuna meid on nii vähe ja meid on täna üldse 660 000 inimest, kes üldse nagu nii-öelda sotsiaalmaksu maksavad, ehk makse maksavad ja tööl käivad, siis tegelikult tuleks vaadata ettevõtjate puhul kogu seda kulutust. Kõige rängem täna on elekter koos oma aktsiisidega, võrgutasudega ja nii edasi. Ja see lööb meile nagu väga tõsise selles mõttes hoobi annab, et meil on Eestis, me muudkui ka teenindame. Me ei loo lisaväärtustega rikkust, kui me kogu aeg teenindame. Me peame hakkama omal tootmist arendama. Kui meie elektri aktsiisid ja kulud ja võrgutasud on kõrged ja kui meie kütuseaktsiis on kõrge, siis kõik kaubad kallinevad. Meie toidukorv kallineb, kõik kallineb. Seda tuleb vaadata nagu kõike koos. Ja sellepärast arvan ma, et meil ei ole vaja rääkida ainult tööjõumaksudest. Me peame vaatama kõiki asju koos ja kõiki asju koos hakkama alandama. Kõiki viimseni. Eelis Niinepuu Eesti 200 ütleb, et näeb asju tervikuna ja vaatab kaugele pikalt ette. No alkoholi aktsiis, palun. No mis ma oskan öelda, et ütleme, et ettevõtja vaade on ju tegelikult see, et minu isiklik vaade on see, et maks ei saa olla kõrge või madal ettevõtja jaoks. Sõltub see, mida sa vastu saad. Et kui ma saan vastu maailma parima ettevõtluskeskkonna, siis ma olen valmis maksma ka protsendikese kõrgemat maksu või et see on nagu selles mõttes kõik suhteline. Ja teine võib-olla kommentaar on see, et kui me räägime laiemalt maksupoliitikas, siis mingid asjad on nüüd kuskil nagu vahepeal valesti läinud, et kui mina ülikoolis käisin ja veel neid asju nagu õppisin teooriatasandil, siis vähemasti näiteks kütuseaktsiis oli maks, millega parandati teid. Et mingi hetk see seoti teede parandamisest lahti ja kui see oleks seotud, oleks meil 100 miljonit eurot hopsti rohkem, eks ole. Elektriaktsiis on mõeldud selleks, et hoida üleval võrkusid. Ehk siis, et noh, meie ütleme seda, et iga maks ikkagi peab täitma teatud eesmärki. Ja noh, alkoholiaktsiisiga on nagu see lugu, et noh, vaadake ajalugu, et kus Eesti on olnud, et Eesti ei ole saar. Et minu ettepanek on see, et me peame kogu aeg jälgima, mida teevad meie naabrid. Nii, et soomlane käiks ja ostaks siin Tallinnas ja samal ajal jälgima, mis toimub Lätis. Et selgelt on mindud selle asjaga liiga kaugele ja alkoholiaktsiis peab balanseerima väga delikaatse vahemikus, et siis hoida tervisekäitumist ja samal ajal tuua makse sisse. Et hetkel mul on tunne, et see on nagu natuke sellest vahemikust väljas. Sven Sester, kas eestlane vaatab liiga vähe, millega naaber tegeleb ja kuidas on nende hinnad? Ei, meil on väike riik avatud majanduse, kindlasti me peame vaatama seda, mida meie naabrid teevad vastu vaidlematult. Igasuguses erineva poliitilise otsuse puhul, et see kindlasti on õige. Et see kindlasti televaatel on nagu raske jälgida, et küsitakse sul alkoholiaktsiisist ja siis räägitakse ka kõikidest muust aktsiisidest ja lõpuks ka tööjõust, et ma püüan selle alkoholiaktsiisile korra veel ikkagi kontsentreeruda, et oles ise ka selle kakukese juures on, mida küpsetati kunagi. Et ega me peame vaatama ikkagi reaalsusel otsa. Et ma arvan, et need samud, mida tehti selleks, et kanget ja lahjat alkoholiaktsiisi tasakaalustada, väga suur vahe oli, 2,6 vahe, ma arvan, väga mõistlik. See isenest oma olemus oli mõistlik. Ma arvan, et see tempo oli liiga kiire. Ja me peame seda nentima, et ta oli liiga kiire. Ükski analiitik ei öelnud, et piirikaumandus tuleb nii kiirelt kätte, nii suurelt, nagu ta täna on. Piirikaumas oli enne ka, aga ta oli tunduvalt madalama protsendiga. Ta on olnud liiga kiire ja vaadates ka nüüd oma erakonna poolt, et noh, meie jaoks ei ole tegelikult tabu selles kontekstis rääkida võimalikest sammudest piirikaumanduse vähendamiseks. Ma olen nõus ka Elviga, et me oleme ka öelnud, et me tahame võimalikult tugevat maksurahu saada nüüd lähitulevikus erinevate maksurahu. Aga samal ajal ma ütlen, et ka aktsiiside puhul, et loomulikult me peame vaatama seda tervise poolt oma käitumises, aga me kindlasti peame tunnetama seda, mida teevad teised riigid. Ja mul on nii palju positiivselt küll öelda, et vaadates lähiriike peaasjalikult Lätit ja ka Leedut näiteks, et siis nad on nüüd nagu nii selge ees meile vastu tulemas. Et kui meie oleme nüüd nii ära blokkinud tulevased maksutõusud, siis meie lähinaabrid tegelikult on tõstmas oma makse. Aga samal ajal ma ütlen veel kord, ma usun, et peale valimisi hoida seda teemat laua peal ja võib olla ka teha mingid maksumuudatusi selleks, et piirikaumandust vähendada, neks aktsiisi, noh, nii-öelda alkoholi näol. Ma arvan, et see peaks olema tabu.
Lauri juba ootab väga pikalt , siis . mina ootan väga pingsalt ja mul on jube hea meel , et Sven Sester on õppimisvõimeline inimene , ta tunnistas praegu otse-eetris , et tegelikult võiks natukene alla lasta ja . ma enne ka rääkinud seda . ja tegelikult ju oleks võinud ju tehagi ju . et mis takistas . Oleme ausad , et noh , kui me alati on see lahkamise koht on ju poliitikas , et kui me vaatame nüüd eelmise aasta augustit , et kui valitsus pani kokku eelarvet ja tõi selle nii-öelda saatis Riigikokku , et siis laua peal oli kaks asja korraga , et üks oli siis võimalikud aktsiisitõusud , mis olid veel seadustatud ja teine oli siis nende stoppamine ja sealt tuleneb võib-olla ka alkoholiaktsiisi langetamine , et me oma partneritega jõudsime sellele kokkuleppele , et me tõusud jätsime ära . Leidsime sellele katteallika , muideks ma juhin tähelepanu sellele , et kõik , kes räägivad seda , et kui alkoholiaktsiisi langetad , siis tuleb riigieelarvest raha juurde . ei tule , et endiselt ei tule , et kui sa aktsiisi langetad , siis paraku nii ei juhtu . aga lihtsalt me ei jõudnud sel hetkel kokkuleppele ja ma usun , et lähitulevikus on kokkuleppe võimalused . vabandust , Kalvi , Kadri Simson , palun sõna . täpsustame , et tegelikult ju aktsiise on laekunud rohkem kui enne nende tõstmist . summa sama palju umbes . kogu riigi tuludest , maksutuludest on alkoholiaktsiis minust 2%. Jah , just , et see on nagu tegelikult . me räägime siin 2%. minu vanaisa ütles niimoodi , et Pätsu ajal oli inimese päevapalk oli pudel viina , onju . Võrreldes sellega meil on viin suhteliselt odav . Lauri , meie vanaisa memuaariumile kahjuks ei jõua kuulata , aga lubame Kadrile ja siis Kersti saab ühe kiire repliigi , ühe lause . ja väga kiiresti . Rääkides aktsiisist , siis tõepoolest maksurahu ootavad kõik ja maksurahu meie puhul ei laiene siis elektrile , et elektriaktsiisi puhul olen nõus elektriaktsiisi saab alandada , samuti võrgutasusid ja ka ettevõtjate pärast oleme me teinud otseliini regulatsiooni , nii et uued tootjad saavad tulla ja pääsevad võrgutasudest , kui nad elektrijaamale piisavalt lähedal oma tootmise loovad . nüüd rääkides sellest alkoholiaktsiisist , siis see ongi oluline , et valimisdebatil räägitaks ka , kust need katteallikad tulevad oma suurepärastele lubadustele . et aastal 2015 olid möödunud valimised ja sellele järgnes siis Reformierakonna poolt kokku lepitud trepp neljaks aastaks nii kütuseaktsiisid kui ka kange alkoholiaktsiis , mis moodustab ju piirikaubandusest 60%. Mida me teha oleme saanud siis , kui tulime meie valitsusse , me tühistasime diisliaktsiisi tõusu ja juba seadustatud kange alkoholi aktsiisi me ju vähendasime . ja muideks , see on väga õige . seda ei ole sellel kümnendil ennem tehtud . vabandust , lubame Kaul Nurmile siis Kersti üks . ma ütleks nii , et Kalvi , sa oled Lõuna-Eestist pärit ja sa õigustad seda praegu , et üle 40 maapoe pandi kinni teie otsustada tagajärjel . ja kui me räägime maksurahust , siis võib-olla Kadri , sina unistad maksurahust , aga üldiselt inimesed ei unista . Inimesed tahavad seda , et me ka kütuseaktsiisi langetaksime , sest nüüd olete pannud olukorda , kus poodi tuleb sõitma kaugemale , veel kallima kütusega ja nii edasi , nii edasi . maakonna bussiga . no kuule , maakonna bussid teevad praegu järgmise karuteene , sest järgmise astme maapoed lähevad nüüd kinni , sellepärast inimesed sõidavad tasuta bussiga maakonnakeskusesse odavasse poodi . on võimalus liikuma saada . kohalikud poed jäävad nüüd järgmisena tühjaks . nii et selles mõttes tuleb neid aktsiise ümber hinnata ja mis puudutab elektri hinda , siis elektri hind on hoopis muudest asjadest kinni , see on sellest kinni , et elektriturg ei ole avatud , elektriturg ei ole piisavalt avatud vabale konkurentsile . siin on Eesti monopoli , riiklikule monopolile on seotud väga mitmeid . Kaul nimetas, palun Kalvi. Pood ei panda kinni mitte alkoholiaktsiisi , suurte supermarketidest , sa tead seda väga hästi . üks kiire repliik lubatud oli väga ammu juba . kui sa olid minister ja kui sa nii-öelda kaasasid neid ettevõtlusorganisatsioone ja kui oli juttu alkoholiaktsiisidest ja kütuseaktsiisist , me istusime kõik sinu juures ja ütlesime , et see toob kaasa jama . sa ütlesid ei , kõik läheb väga hästi . Te jälle kaasasite meid moe pärast , me ennustasime teile ette , mis tuleb . täna sa ütled , me ei näinud ette . meie nägime , te ei kuulanud meid . vabandust yeah. . tahaksin ka veel ühe remargi teha sellel teemal , et me arutame ikkagi selle üle ka , et kuidas siis Eesti riik oleks ilus ja rikas . siis ma arvan , et esimene arusaam sellest on see , et kaubandus peab toimuma Eesti territooriumil . kui kaubandus toimub Eesti territooriumil , sellisel juhul see käive jääb siia Eestisse ja siis me saamegi seda majandust arendada . kui me viime kaubanduse teistesse riikidesse , siis sellisel juhul me ei arene ja see ongi nii lihtne . järelikult kõik need otsused , mis toovad kaubanduse tagasi Eestisse , mis aitavad meie mereriiki , väikest mereriiki toimetada , olla parem vahendaja , selles mõttes see on see , mida tegelikult Eesti vajab .
aga kui me viime asjad välja, siis meil ei ole sellest üldse mingit tulu. Teine asi, kui me räägime ka investeeringutest, siin samad tohutud summad lähevad meil suurtele investeeringutele ja selles mõttes valedele investeeringutele. Ja kui meil on investeeringud juba Eestis olemas, välisinvesteeringud, siis me millegi pärast väga kerge käeliselt nendest loobume. No üheks näiteks heaks näiteks on siin kohal see viimane Eesti ost, kus 500 miljoni eest osteti taastuv ütleme elektrifirma Norra munitsipaalettevõtte käest. Kui meil on see 500 miljonit olemas, siis need tuulikud ja asjad juba Eestis olid olemas. Nad oleks siin edasi olnud ja edasi siia majandusse panustanud. Kui see sama 500 miljonit võtta ja panna täiendavad tuulikud, täiendavad päikesepaneelid, niimoodi kasvab Eesti majandus. Mitte see, et me laseme välisinvesteeringutel Eesti riigi rahadest lahkuda meie turult. Te viisitegi jutuga edasi meie saate tegelikult järgmise saate teema juurde või siis blokki juurde ettevõtlus. Kas tänases Eestis on riik ettevõtetele partner või vastupidi, Meelis? Noh, ma armastan oma riiki ja väga ei tahaks kritiseerida, aga üks asi, mida ma näen, on küll, et noh, see bürokraatia kasv, et ettevõtja ju eeldaks, mitte ainult ettevõtja, tegelikult iga kodanik eeldaks, et sellises e-riigis on tal üks uks, näiteks oma maksude või tervisekindlustuse asjaajamisel, et selles mõttes on selline tähelepanek. Ja no, mis välisinvesteeringud puudutab, siis ma juba saate alguses ütlesin, et me peame, ja seda eelnevad kõnelejad ka kinnitasid, et me peame rohkem tegelema siis selle rahvusliku kapitali ja sellega, et me hakkaksime toetama oma enda ettevõtteid, kes siis ka kasvatavad majandust ja see võrdlus endiselt, et pensioniraha, mida me siis kütame välja 500 miljonit versus mõne välisinvesteeringu üle rõõmustamine. Et noh, paradigma muutus selgelt, et peame mõtlema natukene teistmoodi neid asju ja see on terve keskkond, et ütleme, et see näiteks me siis sotsiaalmaksu lagi, millest me räägime. Et selleks, et me saaksime siia kvalifitseeritud tööjõudu või näiteks lasteaia kohad või keeleõppe ja kõik need asjad, et kui me tahame, või otse lennud, millest me oleme palju Kadriga rääkinud. Ma ühes debatis küsisin, et nüüd maakondlik ühistransport on tasuta, millal mina saan siis hakata tasuta lendama Frankfurti, sellepärast, et minu panus Eesti majandusele nende käimiste, noh, see on muidugi naljaga öeldud, sealt on võimalik tuua Eesti majandusse lisaraha, et kõik need kompleks meetmed, et kuidas me vaatame oma majandusele otsa, mitte ainult välisinvesteeringud. Sven Sester, palun. Kui te nii küsisite, siis ma arvan, et riik peab olema partner ja partner just selles kontekst, et riik peab looma tegelikult head alused selleks, et siin oleks hea ettevõtlust nii-öelda viljeleda. Alates sellest, et kuidas ettevõtet asutad, on sul kerge seda teha kuni lõpuks erinevate nii-öelda võimalikult vähese bürokraatiani. Et riik on teinud seda läbi aegade. Me oleme uhked selle üle, et ma mäletan, et üks poliitik ütles, et 18 minuti asemel on nüüd võimalik 15 minutiga juba ettevõtte luua. No see selleks. Aga me oleme tegelikult ka teinud samme. Et riigi, ma olen enne ka öelnud, et raha ei tule mitte riigi eelarvest, et raha tuleb riigi eelarvest läbi ettevõtluse. Ja mida parem on siin olla, seda kergem on meil edasi minna. Ja kui vaadata nüüd viimased ka samme, et üks häid näited on ettevõtluskonto. Et jällegi üks võimalus väike ettevõtjatele hakata pihta oma algses staadiumis, kus sul on tõesti käive väga väike veel, null bürokraatiaga, sul pole ühtegi aruandust riigi ees, madala maksukoormusega. Nüüd viimane näide on just taultades mõned päevad tagasi majanduskomissionis on praegu eelnõu, mis siis nüüd seadustab ära ja täpsustab ära riikliku statistika kogumise, just see, mida Meelis ka nentis, et kui riik ühe korra kogu küsib, siis äam teiskorda tegelikult ettevõtjalt küsida ei tohiks. Et sellised näiteid, kus sa püüad seda bürokraatiat ja kogu seda protsessi viia lihtsamaks selleks, et oleks siin lihtsalt hea ettevõtlusega tegeleda. Ma arvan, et see peaks olema meie kõige üks suur prioriteet. Kalvi Kõva, sotsiaaldemokraatide programmis on huvitav lause, et loote ettevõtte ekspordi kohvri, mis sisaldab tööriistu ekspordi võimekuse suurendamiseks. Mis teid tööriistad on? No tore, et selline kohver on meil olemas, et selline tule kohver, küll seal kohvris on kõik head asjad olemas, aga ma kõigepealt ütleksin nende peale, mida siin Sven ja Meelis nimetasid see bürokraatia vähendamine, aga riik partnerina ma olles viimasel ajal viimaste paari aasta jooksul kohtud ettevõtteks, siis alati tuleb jutuks tööjõu kättesaadavus. Ja võtta, see on see valdkond, kus riik peab olema väga otsene partner. Kuidas saada need noored tagasi ree peale? Selleks on riik ka teinud ridamisi. Kuidas suurendada naiste tööhõivet?
muutsime nii-öelda vanemahüvitise süsteemi natukene, et muuta seda atraktiivsemaks tulla tool. Eakad, loomulikult, kuidas inimene võimalikult kaua püsiks nii-öelda töötahtine ja töövõimeline. Et need on need teemad ja loomulikult, mis üks pool, mida riik saab väga oluliselt suunata, on see, mida siin roheliste esindajan parudega ütlen, on kõik see, mis puudutab rohemajandust ja seda meie oma ressursi kasutamist, mis loob siia rohkem töökohti ja võimaldab seda. Ja nii me teeme, et need on põhitäisad. Lauri, elurikkuse erakond on ka seotud siis nii-öelda ökomajandamise ja kõige sellega. Kas teate ka sellest? Nuti riik on meie diviis, mille poole me pürgime. Mõte on seal lihtne. Teeme endale niimoodi, et meil oleks siin hea elada, keskkond oleks puhas ja nutikalt ajame asja ja teenime pappi veel rohkem kui ennem. Miks on ja kuidas on? On üks prognoos, mille järgi 6 aasta pärast näiteks meie IT-sektor hakkab rohkem tööjõu makse maksma kui töötlev tööstus. Noh, siis see näitab meile seda trendi. Ärme siis kurat sae nii palju neid puitud, me saame ju teenida kuskilt mujalt selle raha. Kui Google oleks näiteks ühe eestlase oma, siis ta maksaks nii palju näiteks kasumi pealt tulumaksu Eesti riigile, et see oleks 3 korda suurem eelarve täna sellel riigil. Meil ei ole vaja Googlit, meil on vaja palju väikseid nutikaid ettevõtteid, mis kuidagi koguvad seda raha niimoodi ümber maailma kokku. Selles on meie mõte. Et ärme suhtu sellesse riiki nagu raamatu pidamislikult, kus me näeme ainult seda kulupoolt ja see maksimum, mis moodi see kasvada saab, see nii ütelda riigialavere maht on see, et tõstame makse. Mõtleme, mis me saame teha selleks, et käive suureneks, nii ütelda, et rohkem raha sisse tuleks riiki. Selles on point. Kaul Nurm, kas riik peaks sekkuma ettevõtlusesse nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik? Just nimelt, riik sekkub praegu väga julmalt ettevõtlusesse. Ta on vallutanud ära ja monopoliseerinud väga mitmed majandusaltkonnad ja arud, mida väga vabalt võiksid opereerida eravõtlused. Olgu see energeetika, lennundus, raute, praamid, nüüd tulid riigigümnaasiumid, bussiliiklus hakkab sinna poole minema. See on kõik valdkonnad, kus tegelikult võiks erasektor toimetada ja riik on nad võtnud enda hallata. Investeerib sinna raha, aga samal ajal raha ülikooli ja innovatsiooni arenguks panna ei ole. Nii et ettevõtlusvabadus on eelkõige see, turud tuleb liberaliseerida enne kui need hakata riigistama, lahti riigistama. Kui sa riigistad monopoli lahti, siis ei juhtu mitte midagi. Üks monopol muudab ainult omaniku. Nüüd järgmine probleem ettevõtluse arendamisel on kõrged tööjõumaksud, millest ma rääksin. Ja kolmas väga oluline on ikkagi üleregulatsioonid, sest sellega te tapate ära väike ettevõtjad. Ja väike ettevõtjad on kogu ettevõtluse püramidi alus. Kui meil väiksed ei ole, ei ole meil keskmisega suuri. Nii nagu on rahvasportis, et kui ei ole rahvasport, ei tule ka veerpalusid. Nii et kõik hakkab sellest väikesest peale ja selle tohutu bürokraatia masinaga 300 seadust aastas võtate vastu. Sellega te tapate ära kogu väike ettevõtluse. Kaul, ma annan sõna kõigepealt Kersti Krahtile ja siis Olev Tiin. Teate, ma toon lihtsalt ühe lihtsa näite riigist ja ettevõtjast. Kuidas meil täna on olukord kujunenud? Näiteks võtame selle sama mahe, mis täna on Euroopas väga populaarne, mille toodangud tegelikult ei jätku. Eesti on niisugune riik, kus me võiksime väga edukalt igasugust mahetoodangud teha. Ma toon lihtsa näite. Ma kohtusin ettevõtjatega, ühed ütlesid, et teate, et mul on veise kari, et praktiliselt mahe veis. Ma ei suuda taodelda kõiki neid sertifikaate, sellepärast, et keegi ei aita kaasa. Ja muuses veterinaaria toiduamet on Eestis selline, kes käib ja kontrollib ja paneb jalga taha ja karistab ja teeb kõik selleks, ise kui ettevõtjatel on juba ekspordilepingud sõlmitud, nad lähevad ettevõttesse, ütlevad, ei, see pole see ja võtke veel üks juurde. Ühesõnaga tegelikult see bürokraatia, kui me räägime riigisekkumisest, see bürokraatia peaks astuma 2-3 sammu tagasi, et ettevõtjad saaksid normaalselt ja see puudutab tootmist, eksport-importi. Ma lisan kiirelt siia vahele, meil on pundis üks mahe tootja, kellel käis eelmine aasta 22 kontrolli. Et noh, kas ta peab palkama eraldi inimese, kes tegeleb nende kontrollidega? Aeg on halastamatu kiirusega läinud, lubame Kadril oponeerida ja siis võtame kõik kokku. Ja Olev Tiin soovib ka juba pikka aega sõna. Ja siis võtame kokku saate. Kuna Olev on... Oli enne mind järjekorras siis. Ühesõnaga, kui me räägime siin, millest nüüd kiiresti, ma tahtsin öelda seda eelkõige, et kui me teeme, et Eesti riigis oleks ikkagi, et me oleme investeerinud väga palju suurtesse projektidesse, mis ei ole tasuvad,
ja meil on suureks ohuks on järjekordne suur projekt, milleks on Rail Baltica, millel puudub majandusarvestus, millel puudub igasugune arusaam, arvestades võttes seda, et me oleme praegu sisuliselt minemas majanduslanguse tsüklisse, kus on meil järgmise 2 aasta jooksul tõenäoliselt on Euroopas ja Eestis majanduslangus, kus me peame hakkarime rihmasid pingutama, siis ära hävitada Eestimaa võttes riigieelarves täiendavaid laene näiteks Rail Baltica projekti jaoks on absurd, kui meil pole ei kauba ega inimvoogusid, mida seal peal transportida. See on nagu selline üks remark, mis ma tahtsin kindlasti ära öelda. Aitäh. Kadri, teekord. Et riigine majanduslanguseks oleme me väga palju paremini valmis kui eelmise majanduskriisi ajal. Kuidas? Seda näitab ka Fitchi reitinguagentuuri kõige kõrgem hinnang Eesti riigile. Ja seda näitab ka meie eelarve, mida on alati tehtud niimoodi, et kui on head ajad, siis me lähtume sellest, et me kulutame vähem, kui on tulud. Nüüd küsimus oli see, et kas riik on hea partner ettevõtjale. Ja tõepoolest me saame teha enam, kui seni on tehtud. Eelkõige tooksime välja meie võime aidata neid ettevõtjaid, kes tahavad investeerida Tallinnast ja kuldsest ringist kaugemale. Et nemad on täna need, kellel on investeeringuks keeruline raha saada, sest uue tehase või tootmishoone ehitamine võib maksta miljon, aga pangad on ettevaatlikud seda investeeringut tegema. Ja siin on riigil võimalusi siis anda garantiisid ja toetada sellist tootmist ja sellist töökohtade loomist seal, kus on inimesi, kes tööd teha tahaks, aga võib-olla tööpakkujaid on vähe. Kahjuks ei ole saateaeg kummist. Alustame palun erakonnast Isama. Ühe lausega, nii et ka kodus vanaema aru saaks, mis on Eesti majandusedu võti? Ma arvan, et vaba turumajandus. Ma usun, et me oleme näinud kunagi seda mitte vaba turumajandust. Ja ma arvan, et ettevõtlus toetav vabal, nii-öelda vähese regulatsioonil, kindla selge oma rahaga, ma pean silmas Euroopa raha, ja me usun seda, et kui me vaatame ettevõtetele ja ettevõtluse loomisele rohkem otsa, siis seal tuleb ka tegelikult see väärtus, mille pealt me saame teha toetuste tõuse ja erinevaid muidki riigieelarves ette nähtud samme. Nii et pöörame tähelepanu sellele, et ettevõtlus arveks paremini sinna. Meelis Niine pool palun. Eesti 200 nimekirjas ei ole ühtegi olümpiavõitjat, küll aga on seal 30 ettevõtjat ja mina arvan, et kuna Eesti on meie ühine asi, siis me peaksime seda riiki valitsema nii, et elukutselised poliitikud, kes kandideerivad riigikokku 3., 4. või 5. korda, annaksid võimaluse nüüd ka ettevõtjatele. Ja meie majandusprogramm on siis asi, mille on koostanud ettevõtjad ettevõtjatele, nii et toome poliitikasse natuke värskust ja võib-olla see ei olekski minu selline väike valem. Lauri Tunds, palun. Teeme mahe riigi. Niimoodi, et see kõik on teada maailmas ja teeme siin mahe toodangud põllumajandus värgis särgis. Teeme brändi sellele ja nad hakkavad seda kallimalt ostma. Sealt kaudu tuleb meie põllumajandus üles tagasi. Ja samal ajal lahendame ära igasugused probleemid läbi oma enda tehnoloogiat, mis me ise välja töötame, investeerime sellesse ja teeme Eestist nutika mahe riigi. Kirsti Karast, palun. Kõigepealt langetame kõiki neid aktsiise, mis täna on takistuseks sellele, et meil Eestis ei arene väike tööstus. Kui meil areneb väike tööstus, meil tuleb rohkem toodangut, tuleb eksporti ja me loome uusi töökohti. Nii et sellele me keskendume. Kalvi Kõva. Haritud ja motiveeritud inimesed. Kadri Simson. Tõepoolest meie majandus põhineb kõige olulisemal maavaral ja see on meie inimvara. Töökas ja haritud Eesti inimene, aga lisaks ainult inimene ei pane majandus kasvama. Head ühendused on ka väga tähtsad. Olev Tiin, milline on roheliste retsept? Roheliste retsept on see, et me ei pea seda majandust arendama metsade lageraie arvelt, keskkonna hävitamise arvelt, vaid tõepoolest mahe Eesti informatsiooni ja ütleme, tehnoloogia ettevõtted peavad arenema, et see on see suund. Ja loomulikult, kui me räägime siin järjekordselt aktsiisist, siis absurd on see, et me toome 100 miljonit pudelit ikkagi aastas Eestisse Lätimaalt. Kaul Nurm. Vaba erakond usub vaba turgu, vaba loovusesse ja vaba konkurentsi. Ja me panustaksime innovatsioonile, teadusele selleks, et uued tõusvad majandusharud nagu teenusmajandus, nagu digimajandus saaks jõudsalt areneda, sest kõrval selle põhitootmisega, mis meil on täna traditsioonilisel tootmisel, peame nägema uusi maailma tõusvad trende ja see on teenusmajandus, see on digimajandus. Selline saigi meie debatt siis rahandus- ja majanduspoliitikast. Loodan, et kõik televaatajad said nüüd natukene
selgemaks meie erakondade majanduspoliitika, aga kohtume juba järgmisel korral. Ja, ja järgmine kord on meil teemaks julgeolek. Ilusat õhtu jätku. Head õhtut.